राम राम राम। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। श्रीशैलेशदयापात्रं धीभक्त्यादिगुणार्णवं यतीन्द्रप्रवणं वन्दे रम्यजामातरं मुनिं। लक्ष्मीनाथसमारम्भां नाथयामुनमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्परां। वक्रतुण्डमहाकाय कोटिसूर्यसमप्रभ अविघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। शारदा शारदाम्बोजवदना वदनाम्बुजे सर्वदा सर्वदास्माकं सन्निधिं सन्निधिं क्रियात्। हयग्रीव हयग्रीव हयग्रीवेति यो वदेत् तस्य निस्सरते वाणी जह्नुकन्या प्रवाहवत्। विना वेङ्कटेशं ननाथो ननाथः सदा वेङ्कटेशं स्मरामि स्मरामि। हरे वेङ्कटेश प्रसीद प्रसीद प्रियं वेङ्कटेश प्रयच्छ प्रयच्छ। असाध्य साधक स्वामिन् असाध्यं तव किं वद रामदूत दया सिन्धो मत्कार्यं साधय प्रभो। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। Ram Ram Ram. Swagatam to all of you. This is our 24th class of learning to chant Vishnu Sahasranama. My sincere salutations to all the elderly scholars, elderly people who are with us in this journey with us. Also, dhanyavadaha, my thank you to all of you for joining today's class. Today what we will be doing is we will, as always, we will chant the 5 or 6 dhyana shlokas, and then we will chant all the shlokas that we have learnt till date, that is 1 to 84. We will chant once, and then we will learn the next shlokas. That's what we will do. With that, we will start. Amogha shruyate drishyate va? Shruyate drishyate cha. Om शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। ध्यानं क्षीरोदन्वत् प्रदेशे शुचिमणिविलसत्सैकते मौक्तिकानां मालाक्लृप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः शुभ्रैरभ्रैरदभ्रैरुपरि विरचितैर्मुक्तपीयूषवर्षैः आनन्दीनः पुनीयादरिनलिनगदा शङ्खपाणिर्मुकुन्दः। भूः पादौ यस्य नाभिर्वियदसुरनिलश्चन्द्रसूर्यौ च नेत्रे कर्णावाशाशिरोद्यौर्मुखमपि दहनो यस्य वास्तेयमब्धिः। अन्तस्थं यस्य विश्वं सुरनरखगो भोगि गन्धर्वदैत्यैः चित्रं रं रम्यते तन्त्रिभुवनवपुषं विष्णुमेशं नमामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। मेघश्यामं पीतकौशेयवासं श्रीवत्साङ्कं कौस्तुभोद्भासिताङ्गं पुण्योपेतं पुण्डरीकायताक्षं विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथं। नमः समस्तभूतानामादिभूताय भूभृते अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे। सशङ्खचक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणं सहारवक्षस्थलशोभिकौस्तुभं नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम्। छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्बुदश्याममायताक्षमलङ्कृतम्। चन्द्राननं चतुर्बाहुं श्रीवत्साङ्कितवक्षसं रुक्मिणी सत्यभामाभ्यां सहितं कृष्णमाश्रये। विश्वं विष्णुर्वषट्कारः भूतभव्यभवत्प्रभुः भूतकृद्भूतभृद्भावः भूतात्मा भूतभावनः भूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमागतिः अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोऽक्षर एव च। योगो योगविदान्नेता प्रधानपुरुषेश्वरः नारसिंहवपुः श्रीमान् केशवः पुरुषोत्तमः सर्वशर्वशिवस्थाणुर्भूतादिर्निधिरव्ययः सम्भवो भावनो भर्ता प्रभवः प्रभुरीश्वरः। स्वयंभूः शम्भुरादित्यः पुष्कराक्षो महास्वनः अनादिनिधनो धाता विधाता धातुरुत्तमः। अप्रमेयो हृषीकेशः पद्मनाभोऽमरप्रभुः विश्वकर्मा मनुस्त्वष्टा स्थविष्ठस्थविरो ध्रुवः। अग्राह्यः शाश्वतः कृष्णो लोहिताक्षः प्रदर्दनः प्रभूतस्त्रिककुब्धाम पवित्रं मङ्गलं परम्। ईशानः प्राणदः प्राणो ज्येष्ठः श्रेष्ठः प्रजापतिः हिरण्यगर्भो भूगर्भः माधवो मधुसूदनः। ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमः क्रमः अनुत्तमो दुराधर्षः कृतज्ञः कृतिरात्मवान्। सुरेशः शरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः अहः संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः। अजः सर्वेश्वरः सिद्धः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः वृषाकपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिःसृतः। वसुर्वसुमनाः सत्यः समात्मा संमितः समः अमोघः पुण्डरीकाक्षः वृषकर्मा वृषागतिः। रुद्रो महर्षिरा बभ्रुर्विश्वयोनिःश्रुतश्रवाः अमृतः शाश्वतस्थाणुः वरारोहो महातपाः। सर्वगः सर्वविद्भानुर्विश्वक्सेनो जनार्दनः वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः। लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षः धर्माध्यक्षः कृताकृतः चतुरात्मा चतुर्व्यूहश्चतुर्दंशश्चतुर्भुजः। भ्राजिष्णुर्भोजनं भोक्ता सहिष्णुर्जगदादिजः अनघो विजयो जेता विश्वयोनिः पुनर्वसुः। उपेन्द्रो वामनः प्रांशुरमोघः शुचिरोर्जितः अतीन्द्रः सङ्ग्रहः सर्गः धृतात्मा नियमो यमः। वेद्यो वैद्यः सदा योगी वीरः माधवो मधुः अतीन्द्रियो महामायः महोत्साहो महाबलः। महाबुद्धिर्महावीर्यः महाशक्तिर्महाद्युतिः अनिर्देश्य वपुः श्रीमानमेयात्मा महादृधक्। महेश्वासो महीभर्ता श्रीनिवासः सताङ्गतिः अनिरुद्धः सुरानन्दः गोविन्दो गोविदाम्पतिः। मरीचिर्दमनो हंसः सुपर्णो भुजगोत्तमः हिरण्यनाभः सुतपाः पद्मनाभः प्रजापतिः। अमृत्युः सर्वदृक्सिंहः सन्धाता सन्धिमान् स्थिरः अजो दुर्मर्षणः शास्ता विश्रुतात्मा सुरारिहा। गुरुर्गुरुतमो धाम सत्यः सत्यपराक्रमः। निमिषो निमिषस्रग्वी वाचस्पतिरुदारधीः। अग्रणीर्ग्रामणी श्रीमान्यायो नेता समीरणः। सहस्रमूर्धा विश्वात्मा सहस्राक्ष सहस्रपात्। आवर्तनो निवृत्तात्मा संवृतः सम्प्रमर्दनः। अहः संवर्तको वह्निः अनिलो धरणीधरः। सुप्रसादः प्रसन्नात्मा विश्वधृग्विश्वभुग्विभुः। सत्कर्ता सत्कृतः साधुः जह्नुर्नारायणो नरः। असंख्येयो प्रमेयात्मा विशिष्टः शिष्टकृच्छुचिः। सिद्धार्थः सिद्धसङ्कल्पः सिद्धिदः सिद्धिसाधनः। वृषाही वृषभो विष्णुः वृषपर्वा वृषोदरः। वर्धनो वर्धमानश्च विविक्तश्रुतिसागरः। सुभुजो दुर्धरो वाग्मी महेन्द्रो वसुदो वसुः। नैकरूपो बृहद्रूपः शिपिविष्टः प्रकाशनः। ओजस्तेजोद्युतिधरः प्रकाशात्मा प्रतापनः। हृदस्पष्टाक्षरो मन्त्रः चन्द्रांशुर्भास्करद्युतिः। अमृतांशुद्भवो भानुः शशबिन्दुः सुरेश्वरः। औषधं जगतः सेतुः सत्यधर्मपराक्रमः। भूतभव्यभवन्नाथः पवनः पावनो नलः। कामः कामकृत्कान्तः कामः कामप्रदः प्रभुः। युगादिकृद्युगावर्तः नैकमायो महाशनः। अदृश्यो व्यक्तरूपश्च सहस्रजिदनन्तजित। इष्टो विशिष्टः शिष्टेष्टः शिखण्डी नहुषो वृषः। क्रोधः क्रोधकृत्कर्ता विश्वबाहुर्महीधरः। अच्युतः प्रतितः प्राणः प्राणदो वासवानुजः। अपान्निधिरधिष्ठानमप्रमत्तः प्रतिष्ठितः। स्कन्दस्कन्दधरो धुर्यः वरदो वायुवाहनः। वासुदेवो बृहद्भानुः आदिदेवः पुरन्दरः। अशोकस्तारणस्तारः शूरः शौरिर्जनेश्वरः। अनुकूलशतावर्तः पद्मी पद्मनिभेक्षणः। पद्मनाभोरविन्दाक्षः पद्मगर्भः शरीरभृत्। महर्धिर्ऋद्धो वृद्धात्मा महाक्षो गरुडध्वजः। अतुलशरभो भीमः समयज्ञो हविर्हरिः। सर्वलक्षणलक्षण्यः लक्ष्मीवान् समितिञ्जयः। विक्षरो रोहितो मार्गः हेतुर्दामोदरः सहः। महीधरो महाभागः वेगवानमिताशनः। उद्भवः क्षोभणो देवः श्रीगर्भः परमेश्वरः। करणं कारणं कर्ता विकर्ता गहनो गुहः। व्यवसायो व्यवस्थानः संस्थानस्थानदो ध्रुवः। परर्धिः परमस्पष्टः स्तुष्टः पुष्टः शुभेक्षणः। रामो विरामो विरतः मार्गो नेयो नयो नयः। वीरः शक्तिमतां श्रेष्ठः धर्मो धर्मविदुत्तमः। वैकुण्ठः पुरुषः प्राणः प्राणदः प्रणवः पृथुः। हिरण्यगर्भः शत्रुघ्नः व्याप्तो वायुरथोक्षजः। ऋतुः सुदर्शनः कालः परमेष्ठी परिग्रहः। उग्रः संवत्सरो दक्षो विश्रामो विश्वदक्षिणः। विस्तारस्थावरस्थाणुः प्रमाणं बीजमव्ययम्। अर्थोऽनर्थो महाकोशः महाभोगो महाधनः। अनिर्विण्णस्थविष्टो भूः धर्मयूपो महामखः। नक्षत्रनेमिर्नक्षत्रे क्षमः क्षामः समीहनः। यज्ञ इज्यो महेज्यश्च क्रतुः सत्रं सताङ्गतिः। सर्वदर्शी विमुक्तात्मा सर्वज्ञो ज्ञानमुत्तमम्। सुव्रतः सुमुखः सूक्ष्मः सुघोषः सुखदः सुहृत्। मनोहरोजितः क्रोधः वीरबाहुर्विदारणः। स्वापनस्ववशो व्यापी नैकात्मा नैककर्मकृत् वत्सरो वत्सलो वत्सी रत्नगर्भो धनेश्वरः। धर्मगुप्धर्मकृद्धर्मी सरसक्षरमक्षरम् अविज्ञाता सहस्रांशुः विधाता कृतलक्षणः। गभस्तिनेमिः सत्त्वस्थः सिंहो भूतमहेश्वरः आदिदेवो महादेवः देवेशो देवभृद्गुरुः। उत्तरो गोपतिर्गोप्ता ज्ञानगम्यः पुरातनः शरीरभूतभृद्भोक्ता कपीन्द्रो भूरिदक्षिणः। सोमपोऽमृतपः सोमः पुरुजित्पुरुषत्तमः विनयोजयः सत्यसन्धः दाशार्हः सात्वतां पतिः। जीवो विनयिता साक्षी मुकुन्दो मितविक्रमः अम्भो निधिरनन्तात्मा महोदधिशयोऽन्तकः। अजो महार्हः स्वाभाव्यः जितामित्रः प्रमोदनः आनन्दो नन्दनो नन्दः सत्यधर्मा त्रिविक्रमः। महर्षिः कपिलाचार्यः कृतज्ञो मेदिनीपतिः त्रिपदस्त्रिदशाध्यक्षः महाशृङ्गः कृतान्तकृत्। महावराहो गोविन्दः सुषेणः कनकाङ्गदी गुह्यो गभीरो गहनः गुप्तश्चक्रगदाधरः। वेधास्वाङ्गोचितः कृष्णः दृढः सङ्कर्षणोच्युतः वरुणो वारुणो वृक्षः पुष्कराक्षो महामनाः। भगवान् भगहानन्दी वनमाली हलायुधः आदित्योर्ज्योतिरादित्यः सहिष्णुर्गतिसत्तमः। सुधन्वा खण्डपरशुः दारुणो द्रविणप्रदः दिवस्पृक् सर्वदिव्यासः वाचस्पतिरयो निजः। त्रिसामासामगः साम निर्वाणं भेषजं भिषक् सन्न्यासकृच्छमः शान्तः निष्ठा शान्तिः परायणम्। महोदय अग्रिमम्। शुभाङ्गः शान्तिदः स्रष्टा कुमुदः कुवलेशयः गोहितो गोपतिर्गोप्ता वृषभाक्षो वृषप्रियः अनिवर्ती निवृत्तात्मा संक्षेप्ता क्षेमकृच्छिवः श्रीवत्सवक्षा श्रीवासः श्रीपतिः श्रीमतां वरः श्रीरः श्रीशः श्रीनिवासः श्रीनिधिः श्रीविभावनः। महोदय अग्रिमम्। श्रीधरः श्रीकरः श्रेयः श्रीमान् लोकत्रयाश्रयः स्वक्षः सङ्गशतानन्दः नन्दिर्ज्योतिर्गणेश्वरः विजितात्मा विधेयात्मा सत्कीर्तिश्छिन्न संशयः। उदीर्णः सर्वतश्चक्षुः अनीशः शाश्वतस्थिरः भूषयो भूषणो भूतिः विशोकः शोकनाशनः अर्चिष्मानर्चितः कुम्भः विशुद्धात्मा विशोधनः अनिरुद्धो प्रतिरथः प्रद्युम्नोमितविक्रमः कालनेमिनिहावीरः शौरिः शूरजनेश्वरः त्रिलोकात्मा त्रिलोकेशः केशवः केशिहा हरिः कामदेवः कामबालः कामीकान्तः कृतागमः अनिर्देशो विष्णुः वीरोऽनन्तो धनञ्जयः। ब्रह्मण्यो ब्रह्मकृद्ब्रह्मा ब्रह्म ब्रह्मविवर्धनः ब्रह्मविद्ब्राह्मणो ब्रह्मी ब्रह्मज्ञो ब्राह्मणप्रियः। महाक्रमो महाकर्मा महातेजा महोरगः महाक्रतुर्महायज्वा महायज्ञो महाहविः। स्तव्यस्तव प्रियस्तोत्रं स्तुतिस्तोतारणप्रियः पूर्णः पूरयिता पुण्यः पुण्यकीर्तिरनामजः। मनोजवस्तीर्थकरः वसुरेता वसुप्रदः वसुप्रदो वासुदेवः वसुर्वसुमनाहविः। सद्गतिः सत्कृतिः सत्ता सद्भूतिः सत्परायणः शूरसेनो यदुश्रेष्ठः सन्निवासः सुजामुनः। भूतावासो वासुदेवः सर्वासु निलयो नलः दर्पः दर्पदो दृप्तः दुर्धरोधापराधितः। विश्वमूर्तिर्महामूर्तिः दीप्तमूर्तिरमूर्तिमान् अनेकमूर्तिरव्यक्तः शतमूर्तिः शताननः। एको नैकः सवः कः किं यत्तत्। यत्तत्पदमनुत्तमम्। लोकबन्धुल्लोकनाथः माधवो भक्तवत्सलः। सुवर्णवर्णो हेमाङ्गः वराङ्गश्चन्दनाङ्गदी। वीरः विषमः शून्यः घृताशीरचलश्चलः। अमानी मानदो मान्यः लोकस्वामी त्रिलोकधृग्। सुमेधा मेधजो धन्यः सत्यमेधाधराधरः। तेजो वृषोद्युतिधरः सर्वशस्त्रभृतां वरः। प्रग्रहो निग्रहोऽप्यग्रह नैकशृङ्गो गताग्रजः। चतुर्मूर्तिश्चतुर्बाहुः चतुर्व्यूहश्चतुर्गतिः। चतुरात्मा चतुर्भावः चतुर्वेदविदेकपात्। समावर्तो निवृत्तात्मा दुर्जयो दुरतिक्रमः। दुर्लभो दुर्गमो दुर्गः दुरावासो दुरारिहा। शुभाङ्गो लोकसारङ्गः सुतन्तुस्तन्तुवर्धनः। इन्द्रकर्मा महाकर्मा कृतकर्मा कृतागमः। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः इषु श्रूयते वा? इषु श्रूयते। ऊर्मि इदानीं श्रूयते। हा इषु इदानीं श्रूयते। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः। रत्ननाभः सुलोचनः। रत्ननाभः सुलोचनः। रत्ननाभः सुलोचनः। अर्को वाजसनः शृङ्गी। अर्को वाजसनः शृङ्गी। अर्को वाजसनः शृङ्गी। जयन्तः सर्वविजयी। जयन्तः सर्वविजयी। जयन्तः सर्वविजयी। Letters to note in this shloka. Udbhavah, bha is Mahaprana. Then Udbhavah, Visarga is followed by Sakara. Udbhavah Sundaraha. Again, Visarga is followed by Sakara. Sundarah Sundaha. Udbhavah Sundarah Sundaha. That's how we pronounce. Then Ratnanabhah, bha is Mahaprana. Then again Visarga followed by Sakara. Ratnanabhah Sulochanaha. Note that complete line. In the second line, Arko Vajasanaha Shringi, Vajasana Shringi, additional Shakara comes there, Vajasana Shringi. Jayantaha Sarva Vijayi, Jayantah Sarva Vijayi. Please note all this while chanting this shloka. Udbhava Sundara Sundaha Ratnanabhah Sulochanaha. उद्भवः सुन्दरः सुन्दः रत्ननाभः सुलोचनः। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः रत्ननाभः सुलोचनः। अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः रत्ननाभः सुलोचनः। अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः रत्ननाभः सुलोचनः। अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः रत्ननाभः सुलोचनः। अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। Urmi. Suvarnabindurakshobhyah. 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 Sarvavagishwareshwarah. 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 Mahahrado mahagartah. Mahahrado mahagartah. Mahahrado mahagartah. Mahabhuto mahanidhih. Mahabhuto mahanidhih. Mahabhuto mahanidhih. In this shloka, Suvarna Bindu Rakshobhyah, Bha is Mahaprana, Rakshobhyah, Bha is Mahaprana. Then in the second line, Mahabhuto, Bha is Mahaprana, Mahanidhihi, Dha is Mahaprana. Please note. Then in the first, second line, first word is Mahahrado, Hakara, then Rakara. Both should come Mahahrado. Please note this while chanting this shloka. Suvarna Bindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah. Suvarna Bindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah. Suvarna Bindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah. Mahahrado Mahagartah Mahabhuto Mahanidhih. Mahahrado Mahagartah Mahabhuto Mahanidhih. Mahahrado Mahagartah Mahabhuto Mahanidhih. Suvarna Bindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah. Mahahrado Mahagartah Mahabhuto Mahanidhih. Suvarna Bindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah. Mahahrado Mahagartah Mahabhuto Mahanidhih. Suvarna Bindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah. Mahahrado Mahagartah Mahabhuto Mahanidhih. Rashmi. Kumudah Kundarah Kundah. Kumudah Kundarah Kundah. Kumudah Kundarah Kundah. Parjanyah Pavano Nilah. Parjanyah Pavano Nilah. Parjanyah Pavano Nilah. Amritamsho Mritavapuhu. Amritamsho Mritavapuhu. Amritamsho Mritavapuhu. Sarvajnah Sarvato Mukhah. Sarvajnah Sarvato Mukhah. Sarvajnah Sarvato Mukhah. In this shloka, there are many visargas to note, and here visargas are followed by kakara and pakara. So, please note these. Kumudaha kundaraha kumudah kundaraha kundaraha kundaha kundarah kundaha kumudah kundarah kundaha. That's how we pronounce. Next, that's how we chant. Parjanyaha pavano nilaha parjanyah pavano nilaha. Note that. In the second line, sarvajnaha sarvato mukhaha sarvajnah sarvato mukhaha. Again, kha is mahaprana there, mukhaha. Note these while chanting the shloka. Kumudah kundarah kundaha parjanyah pavano nilaha. Kumudah kundarah kundaha parjanyah pavano nilaha. Kumudah kundarah kundaha parjanyah pavano nilaha. अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। कुमुदः कुन्दरः कुन्दः पर्जन्यः पावनोऽनिलः। अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। कुमुदः कुन्दरः कुन्दः पर्जन्यः पावनोऽनिलः। अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। कुमुदः कुन्दरः कुन्दः पर्जन्यः पावनोऽनिलः। अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। इषु सुलभः सुव्रतः सिद्धः। सुलभः सुव्रतः सिद्धः। सुलभः सुव्रतः सिद्धः। शत्रुजिच्छत्रुतापनः। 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 न्यग्रोधो दुम्बरोऽश्वत्थः। न्यग्रोधो दुम्बरोऽश्वत्थः। न्यग्रोधो दुम्बरोऽश्वत्थः। चाणूरान्ध्रनिषूदनः। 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 This shloka almost kind of tests our pronunciation skills in many of the aspects. Please note, Sulabhaha, Bha is Mahaprana, then Visarga is followed by Sakara, Sulabha Suvrataha, Suvrataha Siddhaha, Suvrata Siddhaha. I have not highlighted it. Sulabha Suvrata Siddhaha, Dha is Mahaprana. Then in the second pada, Shatru Jichatru Tapanaha, Cha is Mahaprana. Shatru Jichatru Tapanaha. What also happens is, like it happened now, Ja also, when we are trying to say Cha, Ja also becomes Jha. Please don't do that mistake. Shatru Jichatru Tapanaha. Shatru Jit Shatru Tapanaha. Shatru Jichatru Tapanaha. Please pronounce that correctly. In the second line, Negrodho, Dha is Mahaprana. Negrodho Dumbaraha Ashwatthaha. Tha is again Mahaprana. Negrodho Dumbaroshwatthaha. That's how it is pronounced. And then in the fourth pada, Chanurandhra, Dha is Mahaprana. Nishudanaha, Shakara it is. Chanurandhra Nishudanaha. Please note all these while chanting the shloka, and maybe we can also chant till the time you practice it. You can also chant little slowly. Sulabha suvrata siddhaha shatrujicchatrutapanaha. Sulabha suvrata siddhaha shatrujicchatrutapanaha. Sulabha suvrata siddhaha shatrujicchatrutapanaha. Negrodho dumbaroshwatthaha chanurandhranishudanaha. Negrodho dumbaroshwatthaha chanurandhranishudanaha. Negrodho dumbaroshwatthaha chanurandhranishudanaha. Sulabha suvrata siddhaha shatrujicchatrutapanaha. Negrodho dumbaroshwatthaha chanurandhranishudanaha. Sulabha suvrata siddhaha shatrujicchatrutapanaha. Nyagrodho dumbaroshwatthaha chanurandhranishudanaha. सुलभः सुव्रतः सिद्धः शत्रुजिच्छत्रुतापनः न्यग्रोधो दुम्बरोऽश्वत्थः चाणूरान्ध्रनिषूदनः। तमम् उर्मि। सहस्रार्चिः सप्तजिह्वः। सहस्रार्चि सप्तजिह्वः। सहस्रार्चि सप्तजिह्वः। सप्तैधाः सप्तवाहनः। सप्तैधाः सप्तवाहनः। सप्तैधाः सप्तवाहनः। अमूर्तिरनघोचिन्त्यः। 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 भयकृद्भयनाशनः। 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 श्लोक सहस्रार्चिः सप्तजिह्वः। सहस्रार्चिः सप्तजिह्वः। Additional sakara, visarga followed by sakara there. Saptajihvah saptaidaah. Saptajihvah saptaidaah. Okay, I'm splitting. Since we are splitting there, that might not be there. Sahasrarchihi saptajihvah saptaidaah saptavahanah. Visarga followed by sakara there. Saptaidaah saptavahanah. Dha is Mahaprana. Then in the second line, Amurti Ranagho Chintyah, Gha is Mahaprana. Bhayakrit, Bha is Mahaprana. Bhayakrit Bhayanashanah, Bha is again Mahaprana. Please note all this. This I will maybe change it later. When we are actually joining, it will be applicable. Otherwise, since we are splitting and telling, maybe additional sakara might not be applicable here. Sahasrarchis saptajihvah saptaidah saptavahanah. Sahasrarchi saptajihvah saptaidah saptavahanah. Sahasrarchi saptajihvah saptaidah saptavahanah. Here, Urmi, I'm not able to hear Sahasrarchihi saptajihvah. So it becomes Sahasrarchis saptajihvah. Additional sakara should come there. So don't split there. I'm hearing Sahasrarchi saptajihvah. Sahasrarchis saptajihvah. Sahasrarchis saptajihvah. Two times. I'll say it. Sahasrarchi saptajihvah. Sahasrarchi saptajihvah. Once again. Sahasrarchi saptajihvah. Sahasrarchi saptajihvah. Saptaidha saptavahanah. Sahasrarchi saptajihvah. Saptaidha saptavahanah. Sahasrarchi saptajihvah. Saptaidha saptavahanah. Amurtiranagho-chintyah bhayakrit-bhayanashanah. Amurtiranagho-chintyah bhayakrit-bhayanashanah. Amurtiranagho-chintyah bhayakrit-bhayanashanah. Sahasrarchis saptajihvah saptaidha saptavahanah. Amurtiranagho-chintyah bhayakrit-bhayanashanah. Sahasrarchis saptajihvah saptaidha saptavahanah. Amurtiranagho-chintyah bhayakrit-bhayanashanah. Sahasrarchis saptajihvah saptaidha saptavahanah. Amurtiranagho-chintyah bhayakrit-bhayanashanah. Rashmi. Anubrihat कृशस्थूलः। अणुबृहत्कृशस्थूलः। अणुबृहत्कृशस्थूलः। गुणभृन्निर्गुणो महान्। गुणभृन्निर्गुणो महान्। गुणभृन्निर्गुणो महान्। अधृतस्वधृतस्वास्यः। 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 प्राग्वंशो वंशवर्धनः। प्राग्वंशो वंशवर्धनः। प्राग्वंशो वंशवर्धनः। Let us to note in this shloka, Anubrihat Krishah Sthulah, Krishasthulaha, Visarga followed by Sakara. Then in the second word, Sthulah, Tha is Mahaprana. Then Gunabhrin, Gunabhrit, Guna, Bha is Mahaprana, Gunabhrin Nirguno Mahan, Bha is Mahaprana there. In the second line, Adhritaha, Dha is Mahaprana, Swadhritaha, Dha is Mahaprana, Adhritaha, Swadhritaha, Adhrithas, Swadhritaha, Visarga followed by Sakara. Again in the next word, Swadhritaha, Swasyaha, Swadhrithas, Swasyaha, Adhrithas, Swadhrithas, Swasyaha. That's how we pronounce. Next, Pragvamsho Vamshavardhanaha. Dha is Mahaprana. Pragvamsho Vamshavardhanaha. Note all these while chanting this shloka. Anubruhat Krishasthulaha Gunabhrin Nirguno Mahan. Anubruhat Krishasthulaha Gunabhrin Nirguno Mahan. Anubruhat Krishasthulaha Gunabhrin Nirguno Mahan. Adhritaswadhritaswasyaha Pragvamsho Vamshavardhanaha. Adhritaswadhritaswasyaha Pragvamsho Vamshavardhanaha. Adhritaswadhritaswasyaha Pragvamsho Vamshavardhanaha. Anubruhat Krishasthulaha Gunabhrin Nirguno Mahan. Adhritaswadhritaswasyaha Pragvamsho Vamshavardhanaha. Anubruhat Krishasthulaha Gunabhrin Nirguno Mahan. Adhritaswadhritaswasyaha Pragvamsho Vamshavardhanaha. Anubruhat Krishasthulaha Gunabhrin Nirguno Mahan. Adhritaswadhritaswasyaha Pragvamsho Vamshavardhanaha. Ishu. Bharabhrit Kathito Yogi. Ishu. Urmi. Bharabhrit Kathito Yogi. Bharabhrit Kathito Yogi. Bharabhrit Kathito Yogi. Yogishah Sarvakamadaha. Yogishah Sarvakamadaha. Yogishah Sarvakamadaha. Yogishah Sarvakamadaha. Yogishah Sarvakamadaha. Yogishah Sarvakamadaha. Ashramashramanah Kshamaha. Ashramashramanah Kshamaha. Ashramashramanah Kshamaha. Suparno Vayuvahanaha. Suparno Vayuvahanaha. Suparno Vayuvahanaha. In this shloka, Bharabhriti, Bha is Mahaprana, Bhri is Mahaprana, Bharabhriti, Kathito, Tha is Mahaprana, भारभृत् कथितो योगी योगीशः सर्वकामदः योगीशः सर्वकामदः, visarga followed by sakara. Then in the second line ashrama shramanah, visarga followed by sha, hence it is ashrama shramanah. Note these while chanting the shloka. Bharabhrit kathito yogi योगीशः सर्वकामदः। भारभृत् कथितो योगी योगीशः सर्वकामदः। भारभृत् कथितो योगी योगीशः सर्वकामदः। आश्रमश्रमणः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः। आश्रमश्रमणः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः। आश्रमश्रमणः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः। Kshamyatam, I did mistake, I guess, to both the times. So, but I corrected. You would have noticed ashrama shramanah visarga. We will split there, and then kshamaha, because it is visarga followed by ksha. Ashrama shramanah kshamaha suparno vayuvahanah. Okay. Now I'll chant the full shloka. Bharabhrit kathito yogi yogishah sarvakamadah ashrama shramanah kshamaha सुपर्णो वायुवाहनः। भारभृत् कथितो योगी योगीशः सर्वकामदः। आश्रमश्रमणः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः। भारभृत् कथितो योगी योगीशः सर्वकामदः। आश्रमश्रमणः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः। Okay, we are closing there for today with 7 shlokas. We are coming close to this one. We will chant the shloka which we have learnt, new shlokas that we have learnt today. Amogha. उद्भवः सुन्दरः सुन्दः रत्ननाभः सुलोचनः अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। उद्भवः सुन्दरः सुन्दः रत्ननाभः सुलोचनः अर्को वाजसनः शृङ्गी जयन्तः सर्वविजयी। सुवर्णबिन्दुरक्षोभ्यः सर्ववागीश्वरेश्वरः महाह्रदो महागर्तः महाभूतो महानिधिः। सुवर्णबिन्दुरक्षोभ्यः सर्ववागीश्वरेश्वरः महाह्रदो महागर्तः महाभूतो महानिधिः। कुमुदः कुन्दरः कुन्दः पर्जन्यः पावनो नीलः अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। कुमुदः कुन्दरः कुन्दः पर्जन्यः पावनो नीलः अमृतांशोऽमृतवपुः सर्वज्ञः सर्वतोमुखः। सुलभः सुव्रतः सिद्धः शत्रुजिच्छत्रुतापनः न्यग्रोधोदुम्बरोऽश्वत्थः चाणूरान्ध्रनिषूदनः। सुलभः सुव्रतः सिद्धः शत्रुजिच्छत्रुतापनः न्यग्रोधोदुम्बरोऽश्वत्थः चाणूरान्ध्रनिषूदनः। सहस्रार्चिः सप्तजिह्वः। सप्तैधाः सप्तवाहनः अमूर्तिरनघोचिन्त्यः भयकृद्भयनाशनः। सहस्रार्चिः सप्तजिह्वः सप्तैधाः सप्तवाहनः अमूर्तिरनघोचिन्त्यः भयकृद्भयनाशनः। अणुबृहत् कृशस्थूलः गुणभृन्निर्गुणो महान् अधृतस्वधृतस्वास्यः प्राग्वंशो वंशवर्धनः। अणुर्बृहत्कृशस्थूलः गुणभृन्निर्गुणो महान् अधृतस्वधृतस्वास्यः प्राग्वंशो वंशवर्धनः। भारभृत्कथितो योगी योगीशः सर्वकामदः आश्रमश्रमणः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः। भारभृत्कथितो योगी योगीशः सर्वकामदः आश्रमश्रमणः क्षामः सुपर्णो वायुवाहनः। So people who wants to raise, who wants to practice today can start raising your hands. We'll practice from 84 to 91. Let's see who all are there. Starts from Ashok Gutsurkar, Ram Ram Ram, Shubhangah, self-muted, Ashok Gutsurkar, Shubhangah. Yeah. Hari Om. Hari Om. Shubhangah Lokasarangah Sutanturutantu Indrakarma Mahakarma Kritakarma Kritagamaha. Uttamam, Uttamam. Dhanyavadaha, Dhanyavadaha. Very good. Shailaja ji, Udbhavah. Udbhavah, Udbhavah Sundara Sundaha Ratnanabhah Sulochanaha Arko Vajasana Shrungi Jayantah Sarva Vijjayi. Uttamam. Dhanyavadaha. Tara Suvarnabindu Rakshobhyah. Suvarnabindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah Mahahrido Mahagartah Mahabhuto Mahanidhihi. Uttamam. Dhanyavadaha. I'm very happy to know all of you are stressing on the Mahapranas and the pronunciation is coming really good. I'm very happy. Dhanyavadaha. Gayatri Gopal. Gayatri Gopal, Kumudah Kundarah Kundah. I guess there's some disturbance in the background. I'll come back to you a little later. I guess there's some disturbance. Bhagya, Kumudah Kundarah Kundah. Kumudah Kundarah Kundah Parjanyah Pavano Nilah Amritamsho Mritavapuh Sarvajnah Sarvatomukhah. Uttamam, Uttamam. You can say, try to say next time little slowly, but otherwise it was definitely good. Thank you. Dhanyavadaha. Uma ke Sulabhah. Astu ji. Sulabhah Suvratah Siddhah Shatrujit Shatrutapanah Nyakrodho Tumbaro Shvattah Chanurandhranishodanah. Uttamam, Uttamam. Dhanyavadaha. Shubha Krishnan Sahasrachi. Ram Ram. Ram Ram Ram. सहस्रार्चिः सप्तजिह्वः सप्तैधा सप्तवाहनः अमूर्तिरनघोचिन्त्यः भयकृद्भयनाशनः। Uttamam, very good. Rukmini Gopal, Anubhrat Krishah. Rukmini Gopal, self-muted. Okay, might not be there. Krishna Narayanan, Krishna Narayan. Namaskaram. Namaskaram. Can you hear me? Anubhrat. 1 minute, 1 minute. I guess there are two people who have come. Who is this? Hello. Krishna Narayan. Namaha. Yes, namaskaram. So shall I chant or shall I wait? I'm Krishna here. Rukmini Gopal, please wait. Krishna Narayan, please chant. Anubhrat Krishah. Anubhrat Krishasthulah Gunabhrin Nirguno Mahan Adhrita Swadhrita Swasyah Pragvamsho Vamshavardhanah. Uttamam, Uttamam. Dhanyavadah. Dhanyavadah. Okay, now I'll go back to Rukmini Gopal. Rukmini Gopal, now we can chant. Bharabhrit Kathito Yogi. Bharabhrit Kathito Yogi, Yogishah Sarvakamadah, Ashramashramanah Shamah, Suparno Vayuvahanah. Uttamam, Uttamam. Maybe little more stress on the Mahapranas, that will be helpful. Otherwise, it was definitely good. Definitely, it was good. Dhanyavadaha. I will go back. Geetanjali, I will go back to 84th shloka. Shubhango. Geetanjali, you are self-muted. Shubhango lo Ram Ram. Shubhango lokasaranga sutantushtanuvardhanaha indrakarma mahakarma kritakarma kritagamaha. Okay, I will teach once. You can, I'll teach once. Hold on. I will teach once. You can repeat. Yes, Shubhango lokasarangah. Shubhango lokasarangah. Sutantustantu vardhanah. Sutantustantu vardhanah. Sutantustantu vardhanah. Sutantustantu vardhanah. Indrakarma mahakarma. Indrakarma mahakarma. Kritakarma kritagamaha. Kritakarma kritagamaha. Uttamam, Uttamam. Very good. Dhanyavadah. Radha Ram Mohan. Udbhavah. Self-muted. Radha Ram Mohan. Can you hear me now? Yes, I can. Namaste. Hear. Namaste. Namaste. Udbhavah sundarah sundah ratnanabhah sulochanah arko vajasanah shringi jayantah sarva vijjayi. Uttamam. Dhanyavadah. Very good. PVS Kumar. Suvarna Bindu Rakshobhyah. PVS Kumar, you are on mute. You are on self mute. Hello, sir. Can you hear me? I can hear. Suvarna Bindu Rakshobhyah. I can hear you. Please go ahead. Ram Ram, sir. Ram Ram Ram. Suvarna Bindu Rakshobhyah Sarvavagishwareshwarah Mahahrido Mahagatto Mahabhuto Mahanidhihi. Uttamam. Even though we learnt it as Mahahrado Mahagartaha, yeah, if you are joining and telling, you can tell Mahagarto, Mahahrado Mahagarto, Mahabhuto Mahanidhihi. That is also correct. If you are joining the full line and telling, that is also correct. Dhanyavadaha. Archana Verma, Kumudah Kundarah. Kumudah Kundarah Kundaha Parjanyah Pavanonalah Amritansho Mritavapuhu Sarvagyaha Sarvatomukhah. Uttamam. Now what you did was you split every word and you were chanting, which is definitely good. What we do usually is we at least join all the words in one pada. Kumudah Kundarah Kundaha. Even though Visarga is followed by Kakara, Kumudah Kundarah Kundaha Parjanyah Pavano Nilaha. Can you try only the first line? Kumudah Kundara Kumudah Kundarah Kundaha Parjanyah Pavano Nilaha. Very good. Practice it, it will come. Shall I repeat once? Sure, please. Kumudah Kundara Kumudah Kundaraha Kundaha Kumudah Kundaraha Kundaha Parjanyah Pavano Nilaha Amritansho Mritavapuhu Sarvagya Sarvatomukhah. Keep practicing, you will get that. It will take some time, but you will definitely get it. Dhanyavadaha. Bhamini Rajagopalan Sulabha Suvratah. Ram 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 sir. Ram Ram Ram. Sulabha Suvratah Siddhah Shatrujit Shatrutapanah Nyakrodho Dumbaro Swattah Chanurandra Nishudanah. Uttamam. Maybe little more stress on Mahapranas next time will be helpful. Will be all the more beautiful. Thank you. Dhanyavadaha. Deepa Sharat Sahasrarchihi. Ram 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 sir. Ram Ram Ram. Sahasrarchi Saptajihvah. Sahasrarchi Saptajihvah Saptaitha Saptavahanah Amurtirnagho Chintyah Bhayakrit Bhayanashanah. Very good. On the second line, first word is Amurtiranagho Chintyah. Can you repeat only that word? Yes, sir. Amurtiranagho Chintyah. Uttamam. Now it is very good. Perfect. Thank you. Dhanyavadaha. Harini Bharat. Anubrihat Krushah. Anubrihat Krishah Sthulah Gunabhrin Mahan Adrutaswadrutaswasyah Pragvamsho Vamshavardhanah. Uttamam. The only small was Anubrihat, Anirbrihat. There is one Rakara also. If you are following in English, there is one R here also. There is one R here also. Anirbrihat Krishah. That is how we need to be chanting, which was otherwise all other things were very good. Perfect. Thank you. Dhanyavadaha. Mahesh Kumar VK. Bharabhrit Katito. Bharabhrit Katito Yogi Yogisha Sarvakamadaha Ashrama Shramana Kshamaha Suparno Vayuvahanaha. Uttamam, very beautiful. The only small input, Bharabhrit Kathito Yogi Dirgha is there. Then again, I also made this mistake. So Ashramaha Shramana, Ashrama Shramanaha Kshamaha. There we split. Ashrama Shramanaha Kshamaha. Otherwise, it was perfectly okay. Dhanyavadaha. I guess we are late by about 5-6 minutes. We will stop here. Next week we'll learn from shloka number 92. As always, please continue your prayer. Please continue chanting your Vishnu Sahasranama every day. If you are not able to chant, please listen to Vishnu Sahasranama. That itself will remove the kantaka that has come to the world. Please chant again and again. Dhanyavadaha. We will meet in the next class. Ram Ram Ram. Lokaha samastaha sukhino bhavantu. Ram Ram Ram.